Poi tragico macine camerud peigamberu pronti Uganna tu poi tragi huria Kad se uči merune kako sluša Za džehennem koji visi drži Kad se uči merune ta ne bježi Promislite ovaj svijet hoće proć Na vaše namina sirat valja doć Allah biti u džennetu ko traži nek u srcu salavate zadrži Salatu vesselam alejke ya Jesús me mismo de poder.
čeka, ta ljepota ko će doći. Svaku cilja trebao biti sretota, ja ta zvijezda roj dragulja morko dan. Zlatan mjesec iznad neke zastao, gradu tiho smirio se zaspao. Sad zvjezdave perke nije snaće mi, kog će majka ove noći zadoji. Kakav će ljudskom rodu Allah das, kakva svjetlost iz neke će počećat. Sve bi život zemlji palo klisnulo. Allah, Allah, sunce nam se rodilo. Ali ne znaju, svi snimaju dubosad. Sunca nema, čeka zoru bijeli dan. Noć sanuje, sve miruje, dubok put. Slava ptica, slava drvo, dobro zvuk. Tek Amina, draga mati, budna je. Oči vlaže, ruke digla, mirna je. O majčinske, drage muke, sve sestre, nagradi, dragi Bože, majke sve. Velike su bole muke, njih znaju. Dobre majke, to čovjeka rađaju. Amina je odaljena ko da zna, ko da sluti, kog će donijet voljena. Da će majka milenika sretna bit, da će noćas odabranog zadojit. Da je bilo, da se bilo u taj čas, je u to pjesma il radosni blagi glas. Tam se srca ne kucajte, mirujte, tam te zvijezde ne trepčite, tepajte. Amina se blago javi uzdahnu, suzdajoj se, alen kamen otisnu. Donesenog vidjetina Amina,
srdu da je pao pod klima. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Podiže se rajska ptica, kliknu glas. Bog je jedan, Bog je vječan, on je spas. Veseli se ljudski rode, sviće dan. Rođeni je za vjesnika odabran. Kur'an časti riječ Božju, on će čuti osvjetliće ljudskom rodu pravi put. Da ne čovjek bude čovjek svima brat, da se Božji zakon što je ljudima dat. Kud god leti rajska ptica, širi sjaj, svu tekbiri odjekuju ja Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahi Hor meleka zikir čini Bogu svom, nego zemlja zahvaljuje milosnom. Rajska ptica suncu stiže, zaklika, odvoji se, zlatna zraka zablista. Iznad Meke nesvatane ja Rahim, Bog darova griješne ljude ja Kerim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahi U Meudskoj noći ugledo je svijet otvorio, usne kao dužin cvijet. I dok zora rana u sjaju gori, sretna ga Amina prvi put doji. Selam alejk miljeniče, merhaba, lijepšeg dara, ljudskom rodu ne treba. Odabran si med ljudima, pred Bogom, Allahu
المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين البشير النذير السراج المنير عدد الأنبياء سيد المرسلين عدد الأنبياء سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين
Dragi Bože, milosti ti njegove od svakoga milosnika najbolje. I ko tebe vlada plače spominje, i ko tebi sadikane robuje. Molimo te njihovije hurmetom svakog svoga milosnika telefon. Milosti ti Muhammeda svojega nas garibe ne udalji od njega. Ti si kader, oprosti nam grehote, oprosti nam, dragi Bože, sramote. S robovima dobrima nas udruži, a za grijehe nas ti Bože ne ruži. Svojim tebe milosnika molimo vas za rahmet, mi od tebe tražimo. Dragi Bože, nemoj da smo dali na udovu, vi recite amin. Mi smo umet milosnika Božjega, daj Boži rahmet na nas svakoga. Amin. Amin. Eluce, amin. Ja od muslima Allah radi, neka je muslimanu Božje dobro svako je. Koji traži da ga vatra ne gori, neka srce salavatom napuni. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا فكان بين ذلك قواما آمين بالله الكريم صدق الله العظيم Amin.